2027 yinda. Hiyo kwa tayari? Kwa tayari? Ambani ya nini anjawa pia. Asanteni. Enyani tukorania, enyani turumana, ya tuchambania, kila mtu naye na maendeleo make. Ndeja uchirombaga ndara. Kabwiri ndawakie maguta. Ukamba kamu? Ukamba kamu? Ndienda kuona burungi kindete. Bunge kagita ake geto. Naona tuwe njiji. Kwena njiji? Asanteni sana, Mungu awabariki. The first 30. Not kaya 30. Number 1 to 30. Kakaiwa akili rongi 3 3 3 3 3 3. 3,000. Mbukwenya? Na toto reaga 40. Watu kuru. Nondra kuiko wenda kuwe encourage bukaraga. Ona tutu kanengerwa. 3,000 3,000 3,000. Sinamna hiyo? Eh. So 30 by 3,000, how much is that? 90,000. And the 40 by 3,000? 120. When you put it together, is how much? 210. Don't you put that 210 to support Pengo yetu yokia. So nikitaka watoto mseme hamna pesa. Pesa ni mwewapea ya serikali ili tuendelee. Bukwenya? Ndienda Ndara Secondary School ingeni mwachukulika ndaka muno wetu kesho. Bugetukenye ndio? Kabisa. Na bukaboka mukono mandoria. Ibada bakuga. Bukaboka mukono mandoria. Abana. Number 2. Muririkanie kana ndio muri kirangaro. Eri Malibati tibu. Malibati location. Unaengereto 1 million ya bursaries. Bokenya. Kimegete yetu yete kuga. Na ndo Malibati bamo bagaya baba gaga. Ndienda gothii kugae kwega kugicubagira cukuru cietu. Enya gitumba cheki chotigete kwega. Itwe twina cheki imwe igukara wetu gwake cukuru cietu. Ugithĩinĩ gĩgakũrĩ cukuru cietu tatiga kũmanengera mbeca kũbakĩrĩra acikia gataibi waka administration tenu twaka kagũma dining hall tenu twaka karani na iraci bibiĩrĩ twakĩteaga mbũkwĩga koguo no tũtige gũkaka macukuru metũ na arugũ metũ matharaka mũrigo ũrĩa mũkuĩte na mĩgongo yenu ikũnengera twana cukuru-inĩ mbũkwĩga kũnengera nini twana no twende mwana bwathi banjire cukuru mwaka form 4 twani 80 ikona mandu mako matinga ndĩrenda kwambĩra cukuru bekinya form 4 bĩbĩire twana 200 twana 100 ndara mwĩ tayari niteni twana Ndara Secondary School form 1 ĩndĩ kwĩna form 3 kwĩna form 3 mwaka ũgwĩta kwĩna form 4 no twambe cukuru cietu kũrĩa kana tibu na ti Ndara yoka rukenye ti waga mbonye boya rotiro yabu haiga kama ti waga ti thongi muno na cukuru iri nĩ ciothe kĩgwa tũkĩrũga wĩra-inĩ mũgĩwe tũmetũ. Mheshimiwa Jiji, aya ya national government upije kwena miradi mingi muno irarete thiogo, kwena KMTC, kwena Huduma Center, kwena Land Registry na mau mangi mothe etherete kurutha enu ikuonania Malimati Town, Malimati Ward atwikirite twi kipaumbele naringaringirwe rwi rungi na twi ruthogu tunengeretie 2027 no tunaku 2027 turuga giti kia gavana ikiume tharaka kana ta gukua bia tubandara na kama kagita ka tutikwenda koranio tharaka itwebangite na turiuga muntu atukwenda kunenganira athi kugombea gucindana na uraumite na Mara tungi ne mbigo twa tharaka Mheshimiwa Jiji koguo abu bangi. Bange bakoya na nsioro katuge agutumire tayari nafasi yetu enekea Mheshimiwa Jinji Tharaka constituency na kama totimisi nafasi era ndeni ya kaunti tagitaraka Bwire kanyo kamwe mwene mukuru uyu gitonga ibo mwene bai nontu bamaito baria tafadhali na heshima ibo ene mpande eno kwegega turienda mpande eno ithi kwegega haraka thwana watu wake tambo ni njara iguru baba kuga bakango ati gure ni ugwegwo kwigwira kurutana bidii na gwakisha mukuru uyu agwika thwana no tu nuiji mbionto njira eno yetu ya ngara kuthi tunyai itai ndiku eno baba riku batituraitha bwega abaturaitha bwega ukiwa baturaitha bwega njira eno yambire 2018 tiwe yarikirie rami eno kumara na chao bambirie gita rimwe chao ibarimire bekire rami barabara itatu yetu ikwamirite haga kurungu mutiona umio mundoro kathi arete njira eno yume gakurungu mwange kinye ndari mukoro riku ukamutuma gawana mukuru uyu na utumika bwana rais wa Kenya kambwire no agutuma kotini kuthi kugambira thirikari wanaego barai kotini Kisumu na nio ngibwira ogu nio gichogwira kietwini kotini na aratuma wakili wenye twita cost list ukariza cost list ya koti ya Kisumu egoro muntu urai kotini yenu umwe wao hai koti ya Kisumu igetonga uriko gautuma president atakomba utumika akwegora utuma na arakio jujo motomaga tomotume yaku mathika thwana tutume tonga murugara ukangwatia Tanzania ni baba kangwatia tutume tonga murugara kathwana itokumuongera koro hata tumuongera etaetie kenda nwegwa ariko unanyona nare Bara bakuga kura cia ngavana icetongo murugara tarinjani njeruyeguo basi igu antu bawogu.